شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана вай дуьйцур ду Делан пурбанца тӀаьххьара йолу мархин баттахь йолу еза 10 буьйсанах лаьцна дуьйцур ду вай. Цу чохь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннатехь цо хӀун лелош хилла аца тӀаьххьара мархин беттан, Рамадан беттан 10 буьйсанна Ӏамал хӀун муха еш хилла, хӀун Ӏамал еш хилла. Цу чохь иштта Лайлатул-Къадр буьйса ю аьлла, цунах лаьцна хьахор ду вай, иӀтикаф ду аца тӀаьххьара 10 буьйсанна деш хилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаша. Дуьххьара хаа дезаш дерг хӀун ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аца 10 буьйсанна цо Ӏибадат дора аьлла, сахьабашкара деана ду, кхечу буьйсанашкахь ша ца дечу кепара. Иштта Ӏайшата, радияллаху Ӏанхьа, цуьнгара деана хьадис ду хӀара, цо боху. Муслимс дийцина хьадис ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان يجتهد في العشر الأواخر من رمضان ما لا يجتهد في غيرها. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Рамадан беттан тӀаьххьара 10 буьйсанна Ӏибадат тӀехь къахьоьгура цо, дукха Ӏибадат дора цо кхечу деношкахь ша ца дечу кепара. Иштта Ӏайшатагара деана ду Бухари чохь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иӀтикаф дора, ويتحرى ليلة القدر خلالها. Оцу 10 буьйсанна Лайлатул-Къадр буьйса лар а йора цо аьлла. Иштта Бухари, Муслим шиммо дийцина хьадис ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, كان إذا دخل العشر, 10 буьйса дӀайолаелчу хенахь, 10 буьйса дӀа маца йолу, тахана дӀайолаелла ю-кх иза. Тахана 20 марха хьалдуьзинчул тӀаьхьа, 20 марха хьалдузой, кхана 21 марха хир ду-кх вай. Тахана маьркӀажа ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, маьркӀажа ламаз хан хиллачул тӀаьхьа буьйса йолуш ю. Буьйса шариӀатехь хьалха йолуш ю. Буьйса хьалха йогӀу, де тӀаьхьа догӀуш ду. Тахана маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа дуьйна дӀайолаелла ю-кх и еза буьйсанаш. Цундела, إذا دخل العشر الأواخر, 10 буьйса тӀаьххьара 10 де дӀадоладелчу хенахь, أحيا الليل, буьйса денйора цо. وأيقظ أهله, шен доьзал самабохура цо Ӏибадатан, буьйса шахӀада, буьйса денйора бохург ду, тахӀажжуд деш, хьехавеш, АллахӀан Ӏибадат деш, ламаз деш, истигъфар, Делан гечдар доьхуш, цу юкъахь марха дастар хуьлийла иза, марха лацар хуьлийла иза, иштта кхин а белхаш хила йиш йолуш бу. Амма дуккха йолу хан оцу буьйсанна цо Ӏибадат деш йоьккхура цо. أيقظ أهله، أحيا الليل, буьйса денна а йой, Ӏибадат деш. وأيقظ أهله, шен доьзал самабохура цо, وشد مئزره, гӀодаюкъ а йоьхкура цо. ГӀодаюкъ йоьхкар бохург Ӏеламнаха цунах ши маьӀна даьккхина. Иза Ӏарбойн маттахь, хьалха дийцира, киная хуьлу-кх, цхьа хӀума олучунна Ӏарбоша шен цӀе ца йоккхуш, кхечу хӀуманца олу цара. И кхечу хӀуманца олучу хенахь, церан Ӏалашо хӀун ю, и хӀума цхьа чӀогӀа хилар, и даздеш. Масалан, гӀода ихкар бохург ду, цхьа хӀума тӀехь къахьегар, иза чӀогӀа къахьоьгура цо олучу хенахь, цара киная яьлла. И дош иштта ца олуш, гӀодаюкъ йоьхкура цо аьлча, цхьа хӀума тӀехь чӀогӀа къахьоьгуш ву бохург ду. Иштта аьлла цхьаболчара, цхьаболчара муха маьӀна даьккхина, зударий шех гена валар аьлла. Оцу 10 буьйсанна шен зударий, хӀусамнаной шех ца кхетаре, Ӏибадатана дӀалуш яра цо и ша йолу хан аьлла. ТӀаккха иштта деана Ӏайшатагара хьадис ду, радияллаху Ӏанха: لا أعلم رسول الله, шена хаа ма ца пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, قرأ القرآن كله في ليلة ولا قام ليلة حتى الصباح ولا صام شهرا كاملا قط غير رمضان. Шена цӀаллиг цкъа хаа ма ца, гина ма вац шена пайхамара, цхьана буьйсанна Къуръана, и буьйса чекхъяллалц Къуръан доьшуш ма ца гина шена, и буьйса, дийнан буьйса чекхъяллалц цо ламаз деш ма ца гина шена, я дийнан мархин бутт кхоччуш ша болу цхьа а бутт цо кхоччуш кхобуш а ма ца гина шена полный, Рамадан бутт боцург аьлла. Оцу Рамадан баттахь тӀаьхьара 10 буьйсанна цо полный буьйсанаш ден а йора цо, и буьйсанаш чекхвеллалц ламаз деш а йоккхура цо, и Рамадан бутт полностью кхаба а кхобура цо. Кхечу деношкахь иштта ца хуьлура боху цо, аьлла боху цо. ХӀунда аьлча цхьацца буьйса наб йора цо, цхьацца буьйса ден йора цо, цхьацца буьйса, хӀун ду, буьйса еккъича, тахӀажжуд цо хӀора буьйсанна деш хилла, цунна ваджиб ма хилий тахӀажжуд. Амма и буьйса ша йолу ламаз деш йоккхуш ца хилла цо. Дуьххьара наб а йой, цул тӀаьхьа 3 йисинчу хенахь, 3 декъа яьккхича 7 дакъа или ах декъа йисинчу хенахь, тӀаккха ламаз деш хилла цо. Амма полностью буьйса ламаз деш цо ца йоккхура боху цо, иза тӀаьхьара 10 дийнахь бен. ТӀаккха зудчун цо, вайн хаьа, цо хьалхӀиттош ма хилий, дукха наггахь хӀоттош хилла цо, амма къаьсттина окху тӀаьхьара 10 буьйсанна цо массо а гӀиттабора уьш аьлла. Кхечу буьйсанашкахь наггахь хьалахӀоттош хилла цо, наггахь буьтуш хилла цо, наггахь жима ламаз дан, витр дайта хьалахӀоттош хилла цо иза. Амма окху Рамадан бетта Ӏашр авахир долчу массо а хенахь самабохура цо уьш аьлла. ТӀаккха иштта окху 10 буьйсанаш, дозалла ша, дозалла ду, оцу буьйсанна чохь, окху 10 буьйсанна юкъахь Лайлатул-Къадр хилар. Лайлатул-Къадр АллахӀа Къуръан чу ма хьа-мим, хьа-мим аьлла, вал китабил мубин, ша дуй ма бу билгал долу жайна, Къуръан царна дуй ма бу ша, инна анзалнаху, баккъала оха охьа ма доссийна иза, и Къуръан, фи лайлатин мубарака, беркате йолчу буьйсанна охьадоссийна, инна кунна мунзирин, тхо дан ма дара и охьадоссочу хенахь, нахана кхерам тосуш, ша бохург де, бохург ца дахь, АллахӀа бохург ца дахь, шуна лазаме долуш Ӏазап хир ду аьлла бохуш, нахана кхерам тосуш ма дара шаьш боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Фиха, оцу фи лайлатил къадр, оцу лайлатил къадр буьйса, юфракъу куллу амрин хьаким. Массо а хӀума, юфракъу куллу амрин хьаким аьлча, Ӏеламнаха цигахь хӀун аьлла? Оцу буьйсанна окху шарахь хила дезаш долу къадар дуй, окху шар чохь хила дезаш долу къадар, и доькъуш охьадуьллуш ду аьлла. ХӀинца Лавхьул Махьфуз, Ибн Ӏаббаса ма аьлла, дуьнен тӀе охьадоссу иза, дуьнен тӀе охьадоссинчул тӀаьхьа окху шарахь хила дезарг дарий, оцу шарахь хила дезаш дерг. Рицкъ далахь, оцу шарахь вала везаш верг, оцу шарахь дуьнен чу вала везаш верг, оцу шарахь вехаш хила везаш верг, оцу шарахь къе вала везаш верг, ша долу хӀума, окху шар чохь хила дезарг Лайлатул Къадр буьйсанна охьадоссуш ду боху Лавхьул Махьфуз тӀера. ТӀаккха фиха юфракъу куллу амрин хьаким, амран мин Ӏиндина, тхоьгара, инна кунна мурсалин, баккъала тхо ма дара, маликаш дохкуш дерг, пайхамарш бохкуш берг тхо шаьш ду боху. ХӀунда? Рахьматан мин раббик, хьан Делера къинхетам беш. Иннаху, баккъала АллахӀ ву хьуна, хӀува ас-самиӀ, хезаш а ву, мел олуш верг, ал-Ӏалим, хууш а ву ша дерг. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан охьадоссина оцу буьйсанна. ТӀаккха АллахӀа хӀун аьлла, беркате йолу буьйса аьлла, лайлатун мубарака, беркате йолуш буьйса. ХӀунда аьлча дуккха Ибн Ӏаббасигара, Къатада, СаӀид ибн Джубайр, Ӏикрима, Муджахид, дуккха салафашкара деана, анна лайлата аллати унзила фиха ал-Къуръан хӀия лайлатул къадр аьлла. И Къуръан охьадоссина буьйса хӀун буьйса ю аьлча, иза Лайлатул Къадр аьлла, массаьргара деана ду цаьрга салафашкара дуккхачара. ТӀаккха фиха юфракъу куллу амрин хьаким аьлча, юфракъу куллу амрин хьаким вай дийцар-кх, массо а, хӀинца дословно перевод дича, юфракъу фиха, буьйсанна доькъуш ду, куллу амрин, массо а болх, хьаким, хьаким бохург ду, хьакима, хьикматца бохург а ду, шолгӀа маьӀна хӀун ду, хьаким аьлча, бил-иткъан, декъа ма-дезза, нисса, чётко бохург а маьӀна ду цигахь. ТӀаккха вал макъсуд би китабатил макъадир ал-халаикъ фи лайлатил къадр. Валлаху аӀлам, аьлла цигахь. Аннаха тункъалу фи лайлатил къадри мин лавхьил махьфуз. Цундела Ибн Ӏаббасигара деана ду, Лавхьул Махьфуз тӀера, тункъалу фи лайлатил къадр, лайлатил къадра мин лавхьил махьфуз, Лавхьул Махьфуз тӀера хьаоьций, Лавхьул Махьфуз тӀехь ша дӀаязъян ма дуй, амма Лайлатул Къадр буьйсанна цу тӀера хьаоьций, окху шарахь хила дезаш дерг охьадоссу АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Иштта Ибн Ӏаббасигара деана. Цхьаболчара цигахь маликаш билгалдо аьлла оцу буьйсанна аьлла. Лайлатул Къадр хӀунда аьлла, Ӏеламнаха цигахь Лайлатул Къадр хӀунда аьлла, ал-Къадр бохург ат-таӀзим. О, маьӀна, масалан, цхьа хӀума цхьа еза хӀума яра олу-кх, нохчаша олу-кх, цхьа хӀума цхьа, хӀара мах болуш хӀума яра. Ӏазим аьлча, Лайлатул-Къадра ши барам болуш, ши еза йолуш, боху, иштта литтаӀзим, таӀзим тӀе ду аьлла боху, Лайлатул-Къадр. Ай, иза зату къадрин, ши цхьа, ши еза, ши лакхара мах болуш буьйса йолу дела аьлла. Цхьаболчара хӀун аьлла, мина тадйикъ, Ӏарбойн маттахь тадйикъ, цхьа хӀума готтар, цу тӀера маьӀна ду аьлла боху. И бохург ду, цигахь иза, и Лайлатул-Къадр буьйса къайлаяьккхина ю и боху. И нахана ца йовзийта. Халил ибн Ахьмад аль-Фараиди лугӀавичо хӀун аьлла, суммият Лайлатул-Къадр, Лайлатул-Къадр цунах хӀунда аьлла? Лианна ал-арда, хӀунда аьлча латта, тудаййакъу бил-малаикати, иза гатдо боху маликашца. ХӀунда? Ликасратихим, шорта долуш, фи тилка лайла, дукхаш охьадуьсуш долу дела, дуьне дац, латта гатдо дела, цундела Лайлатул-Къадр аьлла боху цо. ТӀаккха цхьаболчара ал-Къадар аьлла маьӀна даьккхина, хӀунда аьлча оцу шарахь массо а хӀума, къадарехь массо а хӀума шарахь хила дезаш дерг доькъуш долу дела. Предопределять деш долу дела. О, хӀара хир ду, хӀара хир ду олий, цундела иштта аьлла. Делахь шадерг Ӏеламнаха, шадерг и маьӀна, лугӀатехь мел догӀуш долу и маьӀна, шадерг цхьаъ хаьржина, важа Ӏад ца дуьту, шадерг чу лоцу цо аьлла. ХӀунда аьлча еза буьйса ю цу чохь къадар, шарахь хила дезарг до, иза шарахь хила мел дезарг билгалдоккхуш а ду, иштта буьйса ша еза а ю, тӀаккха цигахь маликаш охьадуьйсу, иза гатдо дела, цундела аьлла, маликаш дукха, шадерг чу догӀуш ду цигахь. Цундела Лайлатул-Къадра АллахӀа аьлла боху цунах, хӀунда аьлча еза йолу дела, цуьнан меттиг, мах, меттиг лакхара йолу дела. Цундела АллахӀа гечдар цигахь, лайшна гечдар дукха хуьлу дела, лайшна къинош къайлахьош долу дела, шадолу маьӀнаш чу лоцуш догӀуш ду аьлла. ХӀунда аьлча Абу ХӀурайратера, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, Пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам элира аьлла: «Ман къама лайлатал къадри», нагахь санна цхьаммо Лайлатул-Къадр буьйсанна ламаз деш цо яккхахь, иманан ва ихтисабан аьлла. Иман тешаш волуш. Бохург ду, иман бохург ду, аса ша ламаз дича, ша Ӏибадат дича, шена ял хир ю аьлла. АллахӀа шена дика бекхам бийр бу аьлла, шена ялсамани лур ю аьлла, шен къинош шена гечдийр ду аьлла, цунах тешаш волуш, ва ихтисабан, шена ял хиларе сатуьйсуш волуш, иштта цо буьйса яккхахь хӀун хир ду? Ал-иман бохург ду АллахӀ къематде догӀур хилар, АллахӀах тешар, пайхамарах тешар, ша хӀуманах тешар волуш, иман чохь волуш, ва ихтисабан, ша ял Ӏамал йича шена дика ял хир ю аьлла тешаш волуш, цо и буьйса йоккхий, гӀуфира лахӀу ма такъаддама мин занбихӀи. Цо хьалха мел хьаьрчина къиношна АллахӀа гечдийр долуш ду. Бухари, Муслим чохь дийцина ду иза. ТӀаккха оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна цунна хьакъастийна, кхечу буьйсанашна хьакъастийна тайп-тайпана хӀуманаш ду. Къасташ АллахӀа кхечу буьйсанел хьакъастийна ю-кх, езийна ю-кх. Аца хӀуманаш царна къастийна аьлча, Къуръан аца Лайлатул-Къадр буьйсанна чохь доссана долу дела. Ибн Ӏаббасигара ма дарра: «Унзилал Къуръану жумлатан вахьида мин лавхьил махьфуз», боху цо. Иза, хьажал, охьадоьссина Ибн Ӏаббаса ма аьлла, Лавхьул Махьфуз тӀера, дуьнен тӀе охьадоссийна ду ша ду Къуръан, унзилал Къуръану жумлатан, ша ду Къуръан охьадоссийна, вахьидатан мин лавхьил махьфузи, Лавхьул Махьфуз тӀера, Лавхьул Махьфуз вай хӀун ду хаьа, вай стигала тӀехула, Байтул Ӏизза олуш меттиг ю, тӀехула цигахь Лавхьул, Байтул Ӏизза ду, аса Байтул Ӏизза, Байтул Ӏизза бохург ду, КаӀба ю, дуьнен чохь КаӀба ю, КаӀба тӀехула, стигалахь Байтул Ӏизза ду. А Лавхьул Махьфуз кхин лакхахь ду. А Лавхьул Махьфуз чохь, цо боху, унзилал Къуръану жумлатан вахьидан, охьадоссийна, ша полный Къуръан охьадоссийна боху, минал Лавхьил Махьфуз, Лавхьул Махьфуз тӀера, ила Байтил Ӏизза, минас самаи дунья. То есть, ал Байтул Ӏизза тӀе полностью охьадоссийна и боху цо. Сумма нуззила муфассалан бихьасабил вакъаи фи 23 сана Ӏала Расулиллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа, аса Байтул Ӏизза тӀера дуьнен тӀе охьадоссийна боху иза, 23 шар чохь. Хьолашка хьаьжжина, хӀара хьал тӀе жим-жим душ, жим-жим душ, жим-жим душ охьадоссийна иза. Цундела Къуръан цхьана буьйсанна охьадоссийна, или муха охьадоссийна, Ӏеламнаха цхьаболчара цхьана буьйсанна охьадоссийна ду аьлла иза. Цхьаболчара охьадоссар 23 шар хилла, цхьаболчара хӀун аьлла, Ибн Ӏаббас, укхун мазхӀаб чӀогӀа хилла. Лавхьул Махьфуз тӀера Байтул Ӏизза тӀе полностью охьадоссийна и Лайлатул Къадр буьйсанна. Цул тӀаьхьа Байтул Ӏизза тӀера дуьнен чу стигала тӀе цхьацца буьйсанна душ, цхьацца хьолашка хьаьжжина, 23 шар чохь охьадоссийна аьлла цо. Иза тафсир Ибн Касир шен тафсир чу хьадалла. ТӀаккха шолгӀа цунна къастам кхечунна, и Лайлатул Къадр буьйса кхин буьйсанаш езарца къастамаш деш болу къастамашех къастам бу хьуна, Аллаху аӀлам, خير من 1000 شهر. То есть, оцу чохь дина долу Ӏибадат 1000 бутт буй, 1000 бутт чохь динчул деза ду аьлла цо. ليلة القدر خير من 1000 شهر. Суратул Къадр чохь ма-аллара, Лайлатул Къадр иза дика ю хьуна, 1000 бутт буй цул. Ай, цу чохь деш долу Ӏибадат деза ду хьуна, 1000 шар чохь, беттан чохь, шарахь динчул аьлла. ТӀаккха, 1000 шар, 1000 бутт буй, 1000 буттал еза ю-кх Ӏибадат, цхьана буьйсанна чохь йина Ӏибадат аьлла. ТӀаккха иштта, хӀунда аьлча, юха дагардича, шаршкахь дагардича, 83 шо Ӏибадат дина санна хуьлу аьлла-кх Ӏеламнаха. ТӀаккха кхозлагӀа кхин хӀун ду? Аллах Ӏазза ва Джалла мубарака, беркате ю аьлла-кх, «إنا أنزلناه في ليلة مباركة». О, бакъал, о, вахьад вас ма дуй Къуръана, беркате йолчу буьйсанна аьлла. Аллах беркате ю аьлча, мел дукха беркаташ хила деза цу чохь. Кхин хӀун ду цигахь? Маликаша цу чохь охьадуссу аьлла ду-кх, маликаш охьадуссу, Джабраил малик охьадуссу аьлла. ТӀаккха Ибн Касирас ма аьлла иза, цо, цу чохь маликаш, أي يكثر تنزيل الملائكة في هذه الليلة. Оцу буьйсанна маликаш охьадиссар дукха хуьлу, لكثرة بركتها, и цуьнан беркат шорта долчу хенахь. والملائكة يتنزلون مع تنزل البركة والرحمة. Маликаш охьадуьсуш ду, беркат охьадуссучу меттехь боху цо. Къинхетаме, беркат долчу меттехь маликаш охьадуьсуш ду. ХӀунда аьлча Къуръан доьшучу хенахь охьа ма дуссу уьш. Иштта Дела хьехош тоба бича охьа дуссу уьш. ТӀаккха иштта Ӏилма Ӏамош волу мутаӀеллимна шен тӀам кӀел буьллу цара маликаша. ХӀунда аьлча беркат долчу меттехь маликаш охьа дуьсуш ду, цундела хӀара буьйса беркате йолу дела, хӀара буьйса беркате йолу дела, оцу буьйсанна маликаш охьа дуьсу аьлла. Иштта Аллах Ӏазза ва Джалла кхин маьрша буьйса ю аьлла цӀе яьккхина цунна. «سلام هي حتى مطلع الفجر», аьлла цо. ТӀаккха цунна Ибн Касир: «وتكثر فيها السلامة». Маршо, маршо юй, и шорта яьржа цу буьйсанна боху. ХӀунда аьлча «من العقاب والعذاب», Делан Ӏазапех, Делан бекхамах дуккханах кӀелхьарбовлу дела, оцу буьйсанна цара доӀанаш дар бахьана долуш. Аллахьан уьш муьтӀахь хуьлу дела. «فيها يفرق كل أمر حكيم», аьлча бета цӀа, «يفصل من اللوح المحفوظ إلى الكتبة». Ибн Касир, «يفصل من اللوح المحفوظ», Лавхьул Махьфуз хьа а долий, иза къадар дуй, «إلى الكتبة», тӀаккха и дӀаяздеш долу, дика дӀаяздеш долу маликаш дац, цаьрга, «محفوظ إلى الكتبة الأمر السنة وما يكون فيها من الآجال», то есть, ша хир долу Ӏожаллаш, рицкъанаш, ша дерг а цигахь дӀаяздеш долу дела. ХӀунда аьлча хьаким аьлла, иза хийцалуш доцу дела. أي محكم لا يبدل ولا يغير аьлла. Хьаким хӀун элира, ши маьӀна ду элира кхой. Хьикмате хилар ду элира, Аллах хьикмате хилар. Кхин иштта, Аллаха хьаким аьлча, ал-мутқи, то есть цунна хӀума хийцалуш доцу дела. ГӀарчӀ-гӀарчӀ лаьцна цу массо а чоьтка шен-шен меттехь цунна долу дела. ТӀаккха кхин хӀун аьлла, Аллах оцу буьйсанна ийманца Делах теша волуш, ялсаманех теша волуш, пайхамарех теша волуш, Делах теша волуш, Аллах ша Ӏибадат шена, ша бохург деш шена ял хир ю аьлла теша волуш, и буьйса яьккхинчунна хӀун элира вай? Къиношна гечдо элира вай цу буьйсанна. «من صام رمضان إيمانا واحتسابا», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь, и марха бутт кхабахь ийман чохь волуш, и шен ял сатуьйсуш волуш, «غفر له ما تقدم من ذنبه», шен мел хьаьрчина къиношна гечдийр ду цунна. «ومن قام ليلة القدر», цо Лайлатул Къадр буьйсанна цо Ӏибадат деш цо яьккхахь, «إيمانا واحتسابا», ийман чохь волуш, Аллах ял, Делера ял сатуьйсуш волуш, «غفر له», цунна гечдийр ма ду, «ما تقدم من ذنبه», цо хьалха мел хьаьрчина къинош. Бухарис, Муслима шимма дацина, далийна бух болуш хьадис ду, متفق عليه. ТӀаккха Фатхьул Бари чохь ма аьлла: «إيمانا واحتسابا، أي تصديقا بوعد الله بالثواب عليه». Аллаха шена ял лур ю аьлла йолу, Аллаха шена йина йолу чӀагӀо ю, иза тешаш волуш, «وطلبا للأجر», Делера ял сатуьйсуш волуш, «لا لقصد آخر», кхин хӀуманна кхин цхьа Ӏалашо йоцуш, «من رياء ونحوه», рияъ, цхьа а хӀума доцуш, иштта цо буьйса йоккхий, цунна шен дахарехь цо мел хьаьрчина къиношна гечдеш ду, цо оцу буьйса тӀе кхаччалц. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла, инна, АллахӀ сурат доссийна цу буьйсанан хьокъехь, «Инна анзалнаху фи лайлатил къадр». Баккъалла, оха охьадоссийна ма ду и Къуръан ас Лайлатул Къадр буьйсанна. «Ва ма адрака ма Лайлатул Къадр», боху пайхамар. Хьуна мичара хуур ду Лайлатул Къадр бохург хӀун ду, хьуна хьан хоуьйтур ду? И хаттар хӀунда деш ду? И езъеш. Лайлатул Къадр, и Лайлатул Къадр юй, хайрун, дика ю хьуна, мин алфи шахр, 1000 баттал а, цу чохь деш долу Ӏибадат деза ду хьуна, 1000 баттахь деш долу Ӏибадател. ТӀаккха إنا أنزلناه في ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها, охьадуьссу маликаш а, Жабраил малик а, فيها, оцу буьйса, Лайлатул Къадр буьйсанна, بإذن ربهم, шен Деле пурбанца, من كل أمر, массо а болх бахьаш. من كل أمر. ТӀаккха хила дезаш дерг ма-аллара, хьалха дийцира-кх, массо а оцу шарахь хила дезарг, шадерг билгалдоккхуш. سلام هي حتى مطلع الفجر. Маьршо ю хьуна и буьйса, маьршо ю хьуна Ӏуьйра хан хиллалц. ТӀаккха, цундела ليلة القدر خير من ألف شهر аьлча, Ӏилма, إحياؤها بالعبادة فيها خير من عبادة 83 سنة аьлла, Ӏибадат деш, ахь дуьйна и буьйса денъяхь, и Ӏибадат, 83. 93 эр ду вай. 93 эр ду вай. Нохчийн маттахь. 83 шарахь Ӏибадат динчу санна, еза ю цу чохь. Цу чохь, и цхьа буьйса, 1000 бутт хилча, тӀаккха 1000 бутт мел хуьлу аьлча, Ӏеламнаха дийцина цигахь 83 سنة. То есть, 83 шарахь Ӏибадат динчу санна, ял ю кхунна оцу буьйсанна. ТӀаккха иштта и мархи баттахь, Лайлатул Къадр буьйсанна ларъяр, иза мустахьаб долуш ду аьлла Ӏеламнаха. Иза ларъяр пайхамаран суннат ду. Иштта Абу СаӀид Худрис дийцина хьадис ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо аьлла, цо дуьхьал хӀун дина, цо иӀтикаф дина хилира, цо дуьххьара мархи баттахь дуьххьара 10 дийнахь. Цул тӀаьхьа юккъера 10 дийнахь дира цо, цул тӀаьхьа тӀаьххьара 10 дийнахь дира цо. ТӀаьххьара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сецарг и тӀаьххьара 10 дийнахь Ӏибадат деш дан. ТӀаккха шен пайхамарца боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ثم أوتيت فقيل لي أنها في العشر الأواخر. ТӀаккха шега АллахӀ Ӏазза ва Джалла шега элира, иза тӀаьххьара 10 буьйсанна ю аьлла иза. فمن أحب منكم أن يعتكف فليعتكف. Шу цхьа иӀтикаф дан лууш, иӀтикаф бохург ду, АллахӀан Ӏибадат деш, маьждиг чохь сацам, иӀтикаф олу. ИӀтикаф шу лууш волчо оцу тӀаьххьара 10 буьйсанна дера. فاعتكف الناس معه, боху тӀаккха Абу СаӀид ал-Худрис, тӀаккха наха цуьнца иӀтикаф дира. وإني رأيت, баккъал суна ган ма гира, ليلة الوتر, витр буьйсанна гира шена, وإني أسجد صبيحة. Со и Ӏуьйренга, Лайлатул Къадр буьйса дӀаяьлча, со Ӏуьйренга ваьлча, ас сужуд дира, في طين وماء. Хотта, тӀин, хотта санна, хотта аьлча нийса дац иза, тӀеда латта ду-кх и. ТӀеда латта хи долчу меттехь сужуд дира ша. فأصبح من ليلة 21, тӀаккха 21-гӀа буьйсанна Ӏуьйренга девлира тхо. وقد قام إلى الصبح, тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйра ламаз хиллалц цо ламаз дира боху, فمطرت السماء, тӀаккха стигала догӀа деара, فوكف المسجد, тӀаккха маьждиг чу хи деанера, тӀаккха فأبصرت الطين والماء, тӀаккха шена гира боху латта тӀеда долуш, тӀеда латта гира шена, хи гира шена, فخرج حين فرغ من صلاة الصبح, тӀаккха пайхамар хьа а веара, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, وجبينه وروثة أنفه فيها طين, тӀаккха пайхамар хьаьжа тӀехьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мара тӀехьа, иштта и тӀеда, иза, тӀеда латта гира шена аьлла. ТӀаккха, والماء وإذا هي ليلة 21 من العشر الأواخر, тӀаккха 21-гӀа буьйса яра иза. Иза хьадис Муслим чохь далий. Цундела, иштта 23-гӀа буьйса ю аьлла деана ду пайхамар, асхьабашка деана ду, тӀаккха, 23-гӀа буьйса яра аьлла деана ду иза. ТӀаккха пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис: التمسوها في العشر الأواخر, тӀаьххьара 10 буьйсанна лахъе, лахалаш иза, من رمضان. في تاسعة تبقى أو سابعة تبقى أو خامسة تبقى, аьлча цо витр буьйса хьахийна цо иза. ТӀаккха, иза бух 29-й, 27-й, 25-й, бохуш иштта, تاسعة تبقى, иштта, المهم, бух, исс бух хезначу хенахь аьлча, 21-й хуьлий, سابعة, иштта, سابعة تبقى аьлча, 23-й хуьлий, хамисун табкъа аьлча, 25-й хуьлий. То есть, аль-мухӀим, нечётный витр долчу буьйсанна ша ларъе аьлла, пайхамар деана хьадисаш ду. ТӀаккха иштта тӀаьхьара 10 буьйсанна аьлла, тӀаккха Ӏай салафашкара дуккха деана ду, 21-гӀа буьйса ю аьлла деана, 23-гӀа ю аьлла деана акъвалаш ду, 27-гӀа ду аьлла. Цундела Ибн Ӏаббас, Ибн Ӏумар со 27-гӀа ю аьлла чӀагӀдеш хилла баха. ХӀунда аьлча цхьана дийнахь Ибн Ӏаббас хӀунда олу аьлча ткъе, пайхамар, Ӏумарс цхьана дийнахь Ибн Ӏаббас хьакхайкхина хилла мажлисе, баккхий сахьабаш болчу меттехь бара, Ибн Ӏаббас жимма хилла. ТӀаккха ахьа иза 27-гӀа ю хӀунда олу, хӀунда чӀагӀдо аьлла, АллахӀа массо а меттехь ворхӀ билгалдаьккхина аьлла баха цо. ХӀунда аьлча тӀаваф дечу хенахь ворхӀ го баккха безаш бу вай, бу аьлла цо. ТӀаккха юха беран ламаз дан Ӏамочу хенахь ворхӀ шо кхаьччу хенахь Ӏамадина аьлла. ТӀаккха кхин ву аьлла цо, дукха хьахийна-кх цо. 27 долчу меттехь саӀй деш ворхӀ го баккха, тӀаваф деш ворхӀ го баккха. ТӀаккха иштта дукха меттигаш билгалъяьхна-кх цо, Къуръан чохь, суннат чохь, что ворхӀ иза АллахӀа билгалъяьккхина ю аьлла меттиг Ӏибадатан. Цундела цо 27-гӀа ду олуш хилла иза. ТӀаккха Ибн Ӏумарца, тӀаккха Ӏумаран кӀант Ӏабдуллахь ву, цо 27-гӀа ду олуш хилла иза. ТӀаккха цундела Ӏеламнаха цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, иза ларо езаш иза тӀаьхьара 10 буьйсанна. Уггар диканиг тӀаьхьара 10 буьйса шайга Ӏибадат деш ларъяр ду. ТӀаккха и тӀаьхьара 10 буьйса, уггар дика-м дийнахь марха бутт Ӏибадат деш баккхар волахь, полностью хӀора буьйсанна тахӀажжуд деш. ТӀаккха шолгӀа тӀаьхьара 10 буьйсанна, полный марха бутт хьо ца баккхалахь. Оццул Ӏибадат дитахь, 10 буьйса ламаз деш, хьан йоккхуш, Лайлатул Къадр буьйса, Лайлатул Къадр буьйса ларъеш. И 10 хьоьга яккхалуш яц, хьан нечётный дерш. И нечётный дерш хьоьга яккхалуш вац, аса гӀийла. Именно 27-й аьлла. ХӀунда аьлча Ибн Ӏумар, радияллаху Ӏанху, дийцина хьадис ду, цхьа къонах пайхамар асхьабашех и гӀенахь гинера баха, Лайлатул Къадр буьйсанна. Цунна гӀенахь Лайлатул Къадр буьйса гинера баха. في السبع الأواخر, тӀаьххьара 27-й буьйсанна. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарс элира: أرى رؤياكم قد تواطأت. Шена шу гӀенаш, масийтта цхьатерра гӀенаш, تواطأت бохург ду, цхьатерра даьхкина го шена гӀенаш. في السبع الأواخر, тӀаьххьара 27-чу буьйсанна аьлла. فمن كان متحريها, шу цхьаъ ларуш и валахь, فليتحرها في السبع الأواخر, цо тӀаьххьара 7-чу буьйсанна ларйойла цо аьлла. Бухари чохь деана хьадис ду и. Цу хьадис тӀе а тойжана, цундела дукха Ибн Ӏумарс дийцина ма ду и хьадис, 27-й ларъяр герга ду олуш. Иштта Муслима чохь деана хьадис ду, التمسوها في العشر الأواخر, аша ларйойла и буьйса, тӀаьххьара 10 буьйсанна ларйойла аша Лайлатул Къадра, فإن ضعف أحدكم, шу и 10 ларъян шу ницкъ кхочуш вацахь, гӀийла валахь, أو عجز, аьтту ца бахь, فلا يغلبن على السبع البواقي. Иза тӀаьххьара ворхӀ буьйса ярий, уьш хотя бы ма йолийла цунах аьлла. Иза тӀаьххьара ворхӀ буьйса хотя бы ларйойла цо аьлла. Цундела тӀаьххьара ворхӀ буьйсанна ларъяр, иза къаьсттина чӀогӀа дезаш ду. ТӀаккха вай, тӀаккха цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду, Ахьмада далийна ду иза, Пайхамарс: «ليلة القدر ليلة 27», аьлла, иштта деана хьадис ду боху. «ليلة القدر 27», 27-й буьйса ю аьлла. Имам Ахьмада шен Муснад чохь, Абу Дауда далийна боху иза. ТӀаккха: «وكونها ليلة 27 هو مذهب أكثر الصحابة وجمهور العلماء». Цундела и 27-й ночь, и Лайлатул Къадр буьйса ю аьлла, иза дукхахболу асхьабаший, дукхахболу Ӏеламнехан мнени ю аьлла. حتى أبي بن كعب رضي الله عنه كان يحلف, Убай КаӀбас дуй бууш хилла боху, لا يستثني أنها ليلة 27, 27-й ма ю, дуй бууш хилла боху цо. ТӀаккха, فقال زر بن حبيش, Зур ибн Хьубайш элира: «فقلت: بأي شيء تقول؟» Хьан тӀе тевжина олуш ду ахьа, يا أبا المنذر, хӀай Абул Мунзир? قال: بالعلامة, Ӏаламат тӀе тевжина олуш ду аса. أو بالآية التي أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. И пайхамарс тхуна билгалдина аят дац? أنها تطلع يومئذ لا شعاع فيها. Цигахь билгало аят боху, билгало боху ду. Иза и гучуйолу, цигахь малхан зӀаьнаш ца хуьлу цу буьйсанна, Муслим чохь. Цунна тӀе тевжина Убай ибн КаӀбас дуй бууш хилла боху, иза 27-й буьйса ю аьлла. ТӀаккха шортта Ибн Ӏаббасигара деана, أنها ليلة 27 аьлла, цуьнгара деана ду боху. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса ма-аллара, цо иза ша иза 27-й буьйса ю аьлла, ша хӀунда олуш хенахь, цо аьлла-кх, цо дарина долу оцунах ду. Дийца Ибн Ӏаббас хӀунда олу ахь аьлча: «إني لأظن أين هي إنها ليلة 27», аьлла бах цо. Шена хета иза 27-й аьлла. فقال عمر, Ӏумара элира бах цо: «وما أدراك, хӀун ду, хьуна мичара хаьа иза?» аьлча. فقال ابن عباس: «إن الله تعالى خلق السماوات سبعا». АллахӀа стигланаш цо кхоьдийра ворхӀ дийнахь. «وخلق الأرضين سبعا». Латтанаш ворхӀ дийнахь кхоьллира цо. «وجعل الأيام سبعا». Денош ворхӀ де дина АллахӀа дини, ворхӀ де ду кхуьш. Ша дуьне кхуллучу хенахь, оцу ворхӀ дийнахь кхоьллира ша, ша дика аьлла. ТӀаккха цо, то есть, денош ворхӀ дина цо бах. «وخلق الإنسان من سبع». ТӀаккха адама кхоьллина бах цо ворхӀ хӀуманах. «وجعل الطواف سبعا». ТӀаккха цо тӀаваф ворхӀ дина цо бах. СаӀй ворхӀ дина бах цо. «ورمي الجمار», тӀулгаш, хьаьж деш тӀулгаш кхуьйсучу хенахь ворхӀ бар уьш кхуьйсуш берг бах цо. «فيرى ابن عباس أنها ليلة 27». Цундела хета бах Ибн Ӏаббасна иза 27-й буьйса ю. «من خلال هذه الاستنباطات», оцу хӀуманашна тӀера цо йижина. «وكان هذا ثابت عن ابن عباس». Иза Ибн Ӏаббасигара бу болуш дена дара. Иштта Ибн Ӏумарина хеташ хилла иза. Ал-мухӀим, муха далахьа, иштта салафаш аьллахьа, цхьаболу муха далахьа, 27-й хьуна хетахьа, уггар дика дерг хӀун ду? Цхьаболчу Ӏеламнаха хӀун аьлла, иза дӀасалелаш ю аьлла. Цхьана буьйсанна соцуш яц, 21-й хуьлу иза, 23-й хуьлу, 25-й, и тӀаьхьа 10 буьйсанна юкъахь дӀасалелаш ю аьлла. Цундела иза имам Нававис олуш хилла иза. «وهذا هو الظاهر المختار», иза ду билгал долуш дерг, хоржуш дерг, «لتعارض الأحاديث الصحيحة», бухахь болуш хьадисаш дуьхь-дуьхьал даьхкина дела, «في ذلك، ولا طريق إلى الجمع بين الأحاديث إلا بانتقالها». Оцу хьадисаша цхьаболчара оцу буьйсанна ю, цхьаболчара оцу буьйсанна ю, иза бухахь болуш ду, хӀара боху 21-й, 23-й ю, 21-й ю, 23-й, 25-й, 27-й, иштта хьадисаш даьхкина дела, и бухахь болуш и шадолу хьадисаш хилча, и хьадисашна дуьхь-дуьхьал дала йиш ма яц уьш, царна жамӀ дан деза аьлла цо, юккъе маьӀна даьккхича, и дӀасалелаш ду аьлла, иштта. И тойжан МажмуӀ чохь имам Нававис мухьаккъикъин ша ву-кх, иштта массо а хьадисаш, суннат кегадой цу юккъе цига орцу чо цхьа хӀума тӀе вохучара. Цо иштта дӀасалелаш ду иза аьлла, дӀасалелаш ду иза аьлла. Иштта бен ас массо а хьадисашца цхьа Ӏамал лелор яц вайга аьлла. Цундела уггар дика дерг адамана и Лайлатул Къадр буьйсана, 10 буьйса, 10 буьйса Ӏибадат деш, дуӀа деш денъяр ду. ТӀаккха 10 буьйса аьтту бацара тӀаьхьара, нечётный дерш, 21-й, 23-й, 25-й, 27-й, иштта 29-й дӀагӀур ву. Ила, иза шен аьтту бацара, шен цхьа гӀаьлла, цхьа декъаза, цхьа бекъар валахьа, 27 буьйса хотя бы иза ларъеш хӀума дан деза. ТӀаккха кхин хӀун ду вайн билгалдаккха, окху Лайлатул, окху 10 буьйсанна тӀаьхье юй, тӀаьхье 10 буьйсанна чохь, цу дозаллаш вай дийца, Лайлатул Къадр буьйса ю цу чохь аьлла, дукха иштта кхин цунна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏибадат деш хилла элар вай. И кхозлагӀа хаалуш дерг хӀун ду, хьадалуш цига иӀтикаф деш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ИӀтикаф АллахӀ Ӏибадат деш оцу 10 буьйсанна чохь соцуш хилла-кх иза. Цундела иӀтикаф АллахӀна Ӏибадат деш хьо Делан цӀа чохь сацар ду-кх иза. Цу чохь цо иӀтикаф деш хилла, оцу Лайлатул Къадр буьйса лара а еш. Цундела иӀтикаф оцу 10 буьйсанна деш хилара иза оцу 10 буьйса юй, цунна дозаллаш хӀун ду, цу чохь иӀтикаф хилара иза ду аьлла Ӏеламнаха. ИӀтикаф бохург ду, АллахӀна Ӏибадат деш хьо Делан цӀа чохь сацар. Цу чохь иӀтикаф дечу хенахь, дуьненан къамелаш, имнаш дан мега далахь, дика дерг, уггар кхоччуш иӀтикаф хӀун ду, хьо маьждиг чу вахана, хьашт хилча бен чуьра ара а ца волуш, хьайн цу чохь Къуръан доьшуш, Дела хьехош, хьан Ӏибадат деш, дуьненан къамелаш а ца деш, цу чохь яккха, и уггар деза иӀтикаф ду. ШолгӀа дерг цул а, нагахь дуьненан хьахдара иза цхьа хьуьга дала иӀтикаф духар дац, ну, дуьххьара санна иштта степень чӀогӀа хир яц. Дуьненан хьахдар, вистхилар, кхидерг, кхидерг. Малики мазхӀабехь болчу церан чӀогӀа строго ду, цара цхьа а Къуръан деший, Дела хьехорий, кхин церан ламаз дарий бен кхин цхьа а условно мегаш дац церан иӀтикаф духу церан. ТӀаккха кхечу мазхӀабашкахь иштта чӀагӀдина дац, духу ца духу, хьашт доцуш цу чу аравалахь. Цхьа хуьлу, цхьа яамий, цхьа ламаз эца, ламаз карладаккха, иштта метте ваха йиш ю хьан, амма кхидолу цхьа хьенех веанера, минех веанера, и волчу воьдара, или цхьа хӀума дӀакховдийра воьдара, цхьа хьаэца уьннаша лелар дика дац. Необходимый ца хилча, ца йолуш хӀума хуьлу, иза хӀума дац. Амма кхидолу хӀуманаш санна аравала мегар дац, араваьлча духар ду цуьнан иӀтикаф. ТӀаккха ШафиӀи мазхӀабехь хьан догӀахь, ахь ниятиг хьаьжна ду аьлла цара, цхьана сахьтехь дан йиш ю, пхи минотехь дан йиш ю иӀтикаф. И ду цара. ИӀтикаф ният хьо чу ваха, ахь чохь яьккхина йолу хан иӀтикаф луш ю церан. Мархин бутт балахь, бацахь, церан духуш дац. Ахь цхьаболчу къаьстина мархин бутт тӀехь 10 дийнахь ду аьлла иӀтикаф. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаша деш хилла иза, шен аьтто болчо иза дара суннат, маьждиг чохь хила дезаш ду иза. Маьждиг дацахь, ламаз динчу чохь дан мегар ду аьлла Ӏеламнаха. Лекха волчу АллахӀа окху езан буьйсанашкахь Ӏибадат дар лойла вайна, Дела хьехор лойла вайна. Окху буьйсанашкахь Лайлатул-Къадр буьйса ийманца АллахӀ яллийта сатуьйсуш денйинчарах хуьлийла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.